ね、両足を失ってしまうという非常に難しい役どころなんですけれども、大変苦労されたんではないでしょうか、演技について。Comme on a enfin, le temps de travailler, même si là on a eu une période assez courte pour préparer le film avec Jacques, je vois jamais ça en termes de difficulté. Peut-être juste une scène qui a été où je savais pas trop comment l'aborder. C'est quand elle se rend compte qu'elle a perdu ses jambes. Parce que c'est difficile d'imaginer quelle réaction on va avoir. Et je pense que ça a été une de mes plus grandes appréhensions du film. Et voilà, et puis on a cherché ensemble, on a exploré, et puis on est arrivé à quelque chose qui nous paraissait authentique. ここでもう一人サプライズゲストが、来てくださっています。女優の中谷美紀さんです。どうぞ。彼女は不慮の事故によって2つの足を失ってしまうんですけれども、It was so impressionné? Oui. 強い印象を受けました。圧倒されました。本当に失った両足以上に彼女のステファニーという女性が失ったものというのは仕事であったり自尊心であったり、もっともっと目に見えないものを、多くのものを失ったように思いまして、見ていてとても辛かったんですけれども、普通に考えたらとても愛せるような対象ではないような男性との出会いによって希望の光を見出していく、そんな姿に本当に心を打たれました。実はなんと中谷さんとマリオンさん同い年なんですよね。本当に同じ年にもかかわらず地球の、全く反対側にこんなに素晴らしい女優さんがいらっしゃるっていうのはとても刺激になりますけれども、もう数々の映画で彼女が笑うたびに私も笑顔になり、また彼女が涙をこぼすたびに私も同じように涙をこぼし、本当に全て喜怒哀楽をマリオンさんの映画と共にしてきましたし、また今回も、ね、ジャック・オディアール監督のような素晴らしい監督との信頼関係を築かれて、なんか心から裸になって演じていらっしゃるお姿に本当に敬意を覚えます。Mais je suis un peu sans voix. 言葉も出ないくらいです。Parce qu'on partage forcément, toutes les actrices, quelque chose d'assez profond. Moi, j'ai une passion pour les actrices, une grande admiration pour elles. Et entendre ça de quelqu'un qui vit les mêmes choses que nous, c'est assez bouleversant. もしかして将来2人の共演があって監督の作品にどうでしょうか。Mais pourquoi pas? Why not? ありえるかもしれないですね。Promis? Pas promis, mais お約束して pourquoi くだ pas? さいますか？ Après, mais elle demande tellement cher, je ne sais pas. ギャラがちょっと高いかな。Non, je vais faire un discount. Ah d'accord.